Monit atum kacheparjan mate acting pen ajok kapachiruvongji mate amek along pen mekkri pum nangkepakloji aphan sitame kejoike kali. Puson thakthaksi monit atum aphan aning kaparongji, kapangnekji aphan sitame kejoike kali. Puson thakthaksi laso angbong pen ilitum chethan damji lake ilitum Karbi Anglong along nongnam kachethang klong abangphu. Alangliphan ke-arje kelang pen sitame ingnek meme, athepima alangli talent dopik mate thekpik khangjang. Labangso kapangnek ahin. Alangli kacheparjan cheng lam kanarjan ke-ove aharchi along lapen halabangso lam kanarjan along alangli si kaningje alam do lake chethang-ikpik khangjang, Oni Sangpher nangpitha pu. Nanglitum chini tahai po komat abangphu alamsi pini nanglitum labangso lamthe isi ajai meklong nanglitum aphan nangkevanpi ma. Lasi alangli lam chethan amik lonang. Karbi lam kanarjan along pen Karbi akhei angbong comedy actor keman cheng abangphu pulote lake Longsing Ingti henlo. Alangli ke-ongdung Karbi alam kanarjan along cheparjandunlo. Alangliphan kachethang klong amen lake Bonglong pu henlo. Alangli Phuloni Hanse arong amekar Ramsing Ingti lapen Banre Phangchopi atum asopo lo. Longsing Ingti lam kanarjan along kacheparjandun cheng lake ove aharchi along henlo. Lam kanarjan along kepachelaidun abangke joike kali. Mate rat atum aphan kepangnek soiji ke kejoike kali. Lapen katherak kaphere avepin nangji. Sitame Longsing Ingti inut ahokpet mate professional artist atengsi alangli inut Best Karbi Comedy Actor nangcheman-iklo. Lasi alangli keklem kedam aphuthak Karbi Anglong arat atum kachiniji aphan pura Karbi Anglong Live staff reporter Bikrom Teron pen humri damsi Longsing Ingti pen kachingki chethan ajaimek pamanpon. Tangte nanglitum nahok damdepin pen Longsing Ingti akai aphuthak arju-ik tha. Oi kama. Basi kut choji ma. Choji, mati. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Phuloni ahavar mate ladak Phuloni labangso circle office athengno si dolo nelitum. Jasemet ke lapu ke National Highway lo, lapu pen Diphu rongsopi pensi kevangpo, lapu Diphu rongsopi aso tovar lo. Labangso tovar akung along masi ilitum Karbi Anglong lam arjan kachethang klong inut professional artist mate alangli ke comedian plus alangli ke penang an jutang jubat kachinghon thektik abangphu lo. Pini alangli akai alamo nelitum thihek pen Karbi Anglong Live pen kepaklangji pusi nelitum ladak an nanghumrilo. Alangli akulat lo, penang an ningkan pen alangli kulat chobidunlo. Lam arjan along alangli cheparjandunbom ahutsi alangli labangso kulat ingpuponlo, labangso kulat pensi alanglitum apiso aso chepangrengbomlo lapen alangli penang an chepadukponlo. Lake alangli ningkan ingkoi aphrang mate ove aharchi labangso lam arjan alongsi alangli cheparjandunbom abangphu lo. Alangli amen ke kadokave atum ta chepachini theklok de, alutin mata kechinine abang avelo. Alangli ke Longsing akehai pen ilitum lam phisi arjupon nang, alangli akulat lo lahelo. Lasi Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan ilitum pachinipon itum abang lalo. Alangli kethek ason do-o, alangli lun kan temo pen chenglok Karbi jutang jubat ke kirim chepaduknei abangphu lo. Pini alangli lam arjan along dodunver sitame alangli kerengji ajakong kechelongji aphansi alangli pini labangso akulat ingpuponlo, labangso akulat along ladak alanglitum ahem asor pen asomar atum pensi alanglitum penang an ningkan pen labangso circle office athengno si alanglitum labangso akulat ingpuponlo. Ladak ke hotel along saker pen chenglok, bara an pen chenglok alanglitum kecho kejun ason amung do-an sitame alanglitum dak pensi pathirpiponlo. Lasi alangli helo ilitum kachinghon pen lam arjan along kacheparjandunver abangphu lo, alangli KCS along kachepadukdun abangphu lo, lapen social activist alangli ke, lapen alangliphan kechini ke avelo. Lasi penang an ove kimi atum abang ke non alangli konatsi kedo ma, konon sonsi kerengbom ma, laso aphuthak nelitum Karbi Anglong Live kelang arat atum pachinipon itum lo. Aphrangsi nangliphan choro lo, lapuson nelitum Karbi Anglong Live aphan apor chipidun thekpon. Nangli kai alamo, nangli labangso kulat kangpupon lapen nangli kai alamo sabo thek pen. Kardom, Karbi Anglong Live atum aphan. Neli labangso dokan kangpu ke 2010 aningkan pen. Oh. Lapen te neli penang an film along cheparjandun, puvoiphit tame film along pen ke la-an rengre pusi chini ajoine si. Oh, oh, oh. Neli abang asap so kulat chongpudun chong. Oh. Office athengno la. Oh. Oh. Lasi laso kulat along pensi nelitum ne piso ne so lapensi chepangrengbomlo. Oh. Chobomlo lapensi ne somar atum anta school admission pen chenglok. Oh. Exam fee pen chenglok, kitab pen chenglok, nelitum laso kulat pen ajoine si neli osomar aphan pangreng. Oh, no, lamar kan cheparjandun bom ahut kosonsi labangso kulat kangpuji labangso idea kevanglo, nangli ning kematha abang? Neli bangson ako film longdun bom, dun bomlo, amat ke film ta doverve, ani dover, kan vang ta. Lalo. Nane ningkan si pen isi hini sonsi dolo he. Oh. Amat ke neli bang lapu abang ke, ya, ne osomar atum nangthe bomlo. Oh. School ta nangtui bomlo. Oh. Lahai admission nangji, kitab nangji, lahai aphan matha pen. Neli bang film along pen, toka along ko nane suri pho, nane suri hini ko dorde. Oh, dorde pen. Amat laso ajoine amatsi neli bang matha, matha, mathalo amat ini. Ako neli lo, laso dokan kangpuji aphan kematha, kematha ta. Penang mathalang lapen kecheng ke neli bang ke. Lason akulat kali ho. Oh, oh. Neli kecheng sing ke table si chibiko. Oh. Misol chana si chojor. Oh. Misol chana si chojor bom, chojor bomlo ningkan isi ne hini ne. Oh. Lasonsi neli, neli nivet kali, neli ongsar do. Oh, oh. Neli ongsar Babu. Oh. Laso ongsar pen aini si nelitum chingvai, chelangsi. Misol chana ason chobilo. Amat ke bu ok ta chonam chom po, bhaji po, lasi chojor pon bomlo. Lapen man matha, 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 mat, lapu kalilo. Dokan le chokim chom ang ongsar. Oh. Nelitum ongsar pen banghini chingvailo. Oh. Amat ke nelitum ta banghini chingvailo. Ni ongsar bang chom ayat ta. Banghini bang ke boyo. Inglong pen thekpi kasun, chek kasunlo. Amat si dak circle office athengno phak ko adim long de. Oh. Amat la tovar athengno asap do. Ladaksi nelitum chopangthailo, chopangthai pen jok hai cho-elo. Lapen mati non bang asap chopahobunlo. Oh. Te non ke, mama lo te dak ke nangchepadukdun? Dak ke nelitum hem si chepaduk bom he. Oh. Tamne neli piso. Amen koson he baideo amen? Neli hem asor amen abang ke lake Lokhi Kropi. Oh, te Lokhi kevan ateng lo. Lason lo. Konatsi kechetonglo la baideo pen abang ke? La baideo pen chetong abang ke nelitum film shooting rapet pen si chetong. Oh, shooting rapet ho. Nangli chong nangli ning dokkhak theklong pen ning dokkhak yan ma? Labang ke neli ning dokkhak pen lo he. Oh. Ya la wai, wai hak film shooting bom, shooting bom, la theklong lo. Oh, theklong lo. Lapen si ning, ning. Rong isi ma baideo ke? Rong isi ateng lo, rong berong thak la, bojar aber he. Oh, oh. Rong bojar aber, rong aber rong. Ante nangtum asel jang amen ke? Osomar bang ko-an? Nelitum osomar bang ke banghini. Oh. Akleng bang arloso so. Oh, halai ko-an tong charli ne? Penang second year lo. Science, Oh. Science nasi papor si do. Oh, doctor manpon. Ini dada lang ke arnam si. Oh, ante la pinso so bang ke? Pinso so bang ke non si class 8 bela. Oh. Ya private school, Holy Infant along si patu. Ante la nangli ke kulat apor alam ta do. Lasi, nangli dialogue, nangli ning hang-e dialogue. La nelitum Karbi Anglong Live kelang atum paju tha. Dialogue neli, isi. Neli dialogue bang ke ning asap ko chingsam, mane chingsamnei bang ke lalo ja, we har chihu dialogue ta. Oh. Oh. Akithi ta. La, la, la. Ante kijutsi Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan jasemet non, ove kimi artist atum aphan mate, lamarjan along cheparjundun ver abangphu abangphi non ove kimi atum aphan jasemet nangli kopilo, alanglitum aphan labangso, message pi ingtung ke? Neli message pi ingtung mane lalo. Un-an ke bor-i pon nangpo. Oh. Methang ta Karbi Anglong a-class ta avedet po. Oh, kalang. Un-an abang ke charli pon nangpo, ke ko-an ma kethek la-an si kemelo. Kalang. Lapen non mat ke itum ali longle jatai sitame mo aphi bang ali dokok tahai, bang matha tahai. Oh. Lasi un-an chepaduk ponsi meji bang. Oh, no. Oh. Lalo alangli akai lamu ilitum aphan Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan penang nangpachinidun non. Lapen alangli non konatsi dobom ma, angton pen alam alanglitum aphan nangpachinidun thekpon. Pen alanglitum bepar bepar hani ansosi choklem chodam mesenji aphan ilitum, Karbi Anglong Live pen seme rana ma hijumi pajirdunsi, non pen ke Denrong pen Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Oh. Akithi ta. La, la, la.